boleh. Dua lagi. Dua apa? Dua misi lagi. Soalnya nanggung. Lalu kita udahan ya. Kita share dulu. Dah. Dah. Suaraku kedengaran gak sih? Suara gamenya kekecilan. Dah. Suaraku kedengaran gak sih? Suara game kekecilan. Dah. Kita lanjut lagi di misi apa nih? Dua misi terakhir. Oke. Ambush dan juga The Ride. Pearson's gone to a dark place. Langsung aja kita main cepet sebelum sholat Jumat, soalnya nanti siang ada tur nih, ada pertahanan Jerman. What's he want? Here. God damn it, what are you doing, Zussman? Lay off, Sergeant. What's that? Huh? How's that, huh? How's that work for you? Much better. Sergeant, hey, you stay out of this. Kabur dia. Hey, stop! Mencurigakan nih orang nih. He's not worth it. Daniels! Don't crowd. Why'd you run? You must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us. The fuck's this say? These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks 5 miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine. Well, ain't that something, Fritz? Menyembunyikan rahasia ya, rencana aja. Dia punya rencana aja. Enemy trucks with explosives will be coming through here, son. We can't let them get to the Rhine. Ambush. Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees. Where the hell is Pearson? Probably in some hidey hole with the detonator. And his whiskey. Drunk? Hypothermia. Not if we keep moving. Silas, you with Pearson's truck. Just my luck. Daniel, Zussman, you come at me while I set the final charge. Then we ambush the trucks. Kita mulai misinya. Misi di Call of Duty World War II. Ya nggak ada yang nonton, Mbak. One step closer to the Mana nih? Breathing down Adolf's neck. Pistol. Gotta stop those trucks. Nggak apa-apa lah ya. Hitung-hitung jadi konten. Ada hiding item gitu, mementos gitu, atau apa? Ini, udah nih. Up here, Daniels, you have the best view. There's our signal. Trucks are inbound. Oke. Kita nunggu ya, buat itu dia truknya. Tap. Banyak banget truk. Mereka bawa apa ya? Bawa supply kah? Oke. Udah boleh nembak? Oh, udah boleh. Udah boleh nembak. Go! Take those trucks! Masih ada loh. Ada. Teman-teman itu teman. Ini kamu kenapa tiba-tiba bisa di sini? Kocak kan kita di
atas tadi, kenapa di sini? Ya, kita drag dulu. Hang in there, buddy. Oke. Heroic action. Mati. Toss it. Perside. Save. Nice. Mana lagi? Ini loh, depan mata ini loh, begini loh. Oke, nice. Ini dia. Mana sih? Nembakin. Kita turun ke depan. Aduh. Sini dong. Kurang asem kamu ya. First aid. Nice. Di tengah kita. Mati. Oh, susah banget ya matinya ya. Teman. Kelar. Nice. Clear. Oke, kita kemana lagi? Oke, kita naik nih. Live-nya bermasalah. Sebentar. Aku sambil mantau. Oh, suppressor. Sniper. Biasanya kalau suppressor gini nih, kita sneaky nih. Ayo Zasman, kemana kita? Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ada view loh. Oke, itu dia. Misi kita. Coba aku scout dulu. Kita harus ke atas sana ya. Ke atas sana atau ke atas sana. Oke. Kita mulai misi sneaky kita. Aman, nggak ada orang. Ini ada lubang, kita bisa masuk lubang kah? Oke. Ini bisa lanjut. Kiriku ada nih. Bisa masuk kolong? Nggak bisa Pak. Oh, banyak sekali. Mereka di mana-mana loh. Di. So kita take down. Nice. Emo. Ini ada ventilasi. Kita harus ke sini. Ada first aid. Nice. Di sini ada. Sabar, nih orangnya kemana lagi? Oke, aman. Sneaky, pelan-pelan saja. Zasman, ayo. Di kanan ada, kan di kanan ada first aid. Ambil dulu first aidnya. Iya, sabar. Ini bisa kita take down aja. Nggak usah kita tembak ya. Oke, kita take down. Oh, nice cover. Kirain aku bakal ketahuan itu.
Hide. Nggak dimasukin situ, Pak. Sebentar. Ya. Iya, bentar. Iya, bentar. Oke, kita lanjut lagi. Aduh. Oke, nice. This path leads to the ridge. Ya, sabar. Santai. Oke, nice. Mau cepet. Kita ke atas. Oke, nice. Kita ke atas. Radar building will work. We can climb up there. Oke. Kali ini tamat gak nih? Harusnya sih tamat. Jam 10 harusnya udah tamat targetku. Targetku jam 10 tamat. Oke. Ini ada M1, ada car. Enakan mana ya? Mau tahu car? Kayaknya enakan car deh. Coba. Mending inilah. Oh, bagus lah. Oke. Temen ya. Udah boleh nembak? Oke, kita tembak. Lampu. Matiin dulu. Nice. Down. Kita cover dari atas ya. Oke. Ada lagi. Coba orang ngapain situ? Pala hilang. Piercing shot. Langsung 2 orang. Ini teman apa? Oke. Hah? Oh, itu. Ada yang. Oh, udah mati. Second floor ada sniper. Nice. Ini sniper. Mati kamu ya. Iya. Ada sniper. Kan? Benar. Tabungnya nice. Ada panzer. Oh, bagus lah. Iya, bagus. Tamat sih harusnya. Tinggal 2 misi lagi soalnya. Nggak kena nembak apa kamu? Sabar. MG dulu. Nice. Oke. Oh, udah kita ngelumpin berapa? Oke, sabar. Kita ambil ammo dulu. Oke. Udah, kelar. Musuh? Oh, bukan. Ini musuh. Aduh, cuma pakai pistol. Nggak resep banget. Oke, dapat senjata. Temen, kenapa ditembak? Kocak. MP40 aja, yang pelurunya banyak kan. Ada. Backflash. Grenade. Jarang kepake ya. Aku main. Nice, mati tuh. Senjata. Ini weapon. Ammo. Oke, shotgun pula loh. Sabar, reload dulu. Gak mati loh. Weh, ini. God damn it! Grenade. First aid dulu. Nice. Boleh. First aid. Belum mati loh. Ini senjata apa coba? Gak mati orang. Oke, aku pakai sniper.
Ya Allah, udah mati dong dia. Oh ini teman, ini Zasman. Kenapa nembak musuh mulu ya? Nembak teman mulu ya? Ya, kita pakai ini. Darahnya hilang loh dia loh. Oke, nice. Amo. Sabar lu. Grenade. Walaupun nggak kena siapa-siapa ya. Oke, sabar dulu. Aku ganti senjata. Dari mana itu? Oke. Dari atas. Kita first aid dulu. Oke, nice. Amo. Ya udah, kita lanjut. Oh. Oke. Kita overwatch lagi. Pakai lagi sniper kita. Kemana? Oke, kita naik. Di atasnya ada orang. Ini kan? Mati. Udah. Oke, kita bredel. Bredel sih. Bredel. Unlimited loh. Udah bredelin aja ini. Asal aja. Gak ada overheat, gak ada ammo. Terus tembak aja ini mah. Ada tank. Alah kan. Benar ada tank loh. Gue nembakin tanknya. Zasman. This is bad. Jewish POWs don't get off easy. Oh. It'll be okay. Kita di capture kan? Oh ada yang batu. Teman. Ya, Zasman ke bawah. Ya, kalungnya, Pak. Close. You okay? They captured Zussman. I'm sorry about your buddy, but we need to hit that last truck now. No, you're not going anywhere. Sussman was captured. This thing comes first. I can't leave him. Kita kejar Zasman. Sebenarnya sih nggak ini ya. Gara-gara nyelamatin satu orang, kita belajar dari yang Turner kemarin. Ini misi jadi gagal nih kalau begini. Gara-gara demi satu orang kita jadi jadi gagal misi kita gitu. Kalau kayak Turner kemarin kan mengorbankan satu orang, tapi misinya misi lanjut gitu, nggak ganggu misi gitu. Mati ya. Ayo dikit lagi. Kok nggak kencang ya mobilnya ya? Biasa aja ya. Perasaan aku nyetir pertama kali main game ini pusing deh nyetir. Sekarang kok enggak ya? Tuh, kayak enak aja gitu. Kita nggak bawa senjata. Oh. Ya, kebakar. Oh no. Lagi ya. Gara-gara satu orang misi jadi berantakan gini. Masih di sana nggak tuh? Siapa tuh yang nonton tuh? Oh, itu pistol, ambil. Oke. Oh. R2, tembak. Aku doang emang. Oke.
Aduh, goyang-goyang, Pak. Mati. Wah. Nggak kekejar emang. Kita juga ketembak ya. Nggak apa-apa lah, yang penting tamat nih. Bisa nonton replay kan. Pearson. You disobeyed a direct order, and I guess you better court-martial me. Desertion is a capital offense. So maybe I should just do us all a favor and finish the job. Sergeant! It's over. You got a place in my platoon. Get him out of my face. Kita nggak bisa satu tim lagi dengan Pearson ya, karena ya rada egois sih, tapi mau gimana lagi, teman kita gitu loh di capture. Ini dia Jerman ya. Bin auf der Suche nach Arbeitern. Werde sie inspizieren. Hier und separat. Mereka nyari buat workers. Wer sind die Juden? Die Juden. Tembak mati dong. Jurusnya tadi dibuang ya buat tanda apa sih? Kayak kalung tentara tuh. Stop, du Nazi, Stück Scheiße. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick Dick. Zeig sie mir! We're Americans. Period. Sakit itu. Achtet sie alle auf den Zug! Sakit itu digetok ke senjata itu. Sakit itu. Bener deh. Wohin bringt ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun! Teman kita di capture. Cuma 20 menit. Satu misi. Udah 8 minggu sejak Zussman ditangkap. 8 minggu kemudian ya. Siapa itu? Sir, Oh, Davis. tell me they found Sussman. I wish I could. Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine. Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered to retreat. Some of his men were trapped in the pass. He couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save them. It's never been the same. Bentar banget misinya ya. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside. Am I looking at a court-martial, sir? Reflect too good on the army to punish the soldier who excelled. Udah di-share belum nih? Di-share dulu. That's right. Nggak usah juga gak apa sih. That prisoner was critical, locating the last bridge across the line. Aku juga live. Cuma mau bilang kok sepi sih, kan biasanya rame. Nggak tahu dah. You're a bona fide hero. Udah aku share, mantep. Terima kasih yang sudah share. Oh, lamanya di cutscene-nya lama. Hometown hero. Welcome home, Red. What? Paul? Masih hidup dong, Paul. Imajinasi dia kayaknya. From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me?
Yes, ma'am. Imajinasi dia atau emang udah pulang ya? Oh, kayaknya udah pulang deh, karena kan di Pearson udah nggak di platunnya Pearson kan, pasukan Pearson. Jadi dia pulang, sepertinya ya. Tadi kan dikasih tahu sama Davis, dia udah boleh pulang. Best feeling in the world, ain't it? Racing down hell and coming home with bonus right here. Yeah. Kenapa dipanggil Red ya? Ya, itu kata-kata yang di part 1. I've been discharged. Nah, cepet kan? Cepet. Satu misi lagi deh. Nah, The Ride. March 1945. Langsung. Kok gampang ya maksudnya ya? I want nothing more than to be with Hazel when our baby arrives. But I gotta convince Pearson to let me back. Kok ke skip? Oh, what are you doing here? What's it look like? Suicide. Suicide. Thanks for the warning. Tendanya siapa ini? Oh, Pearson. You gotta be fucking kidding me. I'm not giving up on Zussman. Tell it to me, John. For a second. Okay. You weren't following orders when you refused to abandon those boys at Kazarane. No dong. Hilang dia. What did you just say to me? You heard me. You better leave while you can still walk. Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. Get out! Get out! I'm not going anywhere. I said get out! God damn it! My orders were to fall back. But I just couldn't leave them. I told my men we're gonna hold this pass until reinforcements got here. They never came. They never came. So I guess you're right. I did give them what they came. Like that. Not without my platoon. You think you got some guts, don't you? Masih pengen masuk ke platunnya si Pearson ini. Turner would have never given up like this. It's dead. Then make that mean something. No sacrifice too great. You don't know anything about sacrifice. How about this? Honorable discharge papers signed by Davis. My Itu ticket surat home. buat dia pulang. I could have had everything. A hero's welcome, my girl in my arms, hell, even a Bronze Star. Oh, dirobek. But I got one last mission. You must be crazy. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Datang lagi dia. Fall in. Sergeant, I said fall in. You want in next? Get the fuck out of here. Deh. Kok yang nonton 0? Nggak tahu deh. Itu udah 1 let's take that bridge and find out. That's cool. tadi. Nggak tahu deh. Gak begitu kayaknya. If Zussman's alive, he's across that bridge. We just gotta take it first.
Itu dia bridge-nya yang harus kita rebut. Alright, there she is, the last bridge over the Rhine. We get this convoy across, we're in the heartland. We'll bust them open. Look, it's all or nothing. It's all Last bleeding to mission this. ya. Aku skip. Enggak deh, jangan. Dia udah mati loh, langsung kena tembakan ya. MG. Kalau pikir-pikir lagi jalan gitu, tiba-tiba ditembakin gitu kan. Ketembak. We gotta secure the bridge entrance. Yes, Sergeant. Come on. Hey, don't make me regret giving you a second chance. Oke, You know I won't. Let's move. nggak boleh, kita nggak boleh buat kesalahan lagi ya. Emangnya nyampe ke tower sana? Yang lu pegang SMG loh, Sergeant. Oh, satu lagi apa? Ini apa lagi nih? Let's move. Ini apa? Lagi himbar. Oke, kita maju. Gak mati-mati loh, susah loh matinya loh mereka loh. Aimku busuk sekali. Berkali-kali nembak. Oh, ini ada. Woi, nggak mati-mati. Kita naik. Oke. Ya. Mati dari mana itu? Sniper kah? Bom kah? Bom, sniper atau apa? Grenade. Itu apa ya? Oh, sakit banget. MG machine gun nih. Reload. Nggak mati-mati. Nice, mati juga. Oke, nice. Ada MG. Tuh. Mati dari mana ya? Apa nggak boleh deket-deket tank? Jauh ya, coba ya. Kita rada menjauh dari lah. Kok tiba-tiba mati sendiri sih? Wah, ini tuh. Itu apa? Oke, nggak boleh deket-deket sama tank. Grenade. Dapat. Hah? Mati dari mana lo itu lo? Heran. Enggak, itu udah mati dari mana ya? Net aku ya. Oh, di atas. Oh, Toka ada Panzer. Ada satu lagi. Nice, mati semua lu. Harusnya udah nggak ada lagi ya. Mati. Akhirnya juga loh. Akhir mati juga. Masih ada loh yang ngebom gitu loh. Oke, mati. Oh, dari mana sih itu? Nice. Headshot, kalau headshot one kill, one shot ya. Oh, itu apa sih? MG. Kena bukan? Suppress fire. Panzer, ada Panzer. Throwback, cepetan. Gak ada first aid. Grenade. Kalangan, Pak. Lah, granat tuh mana? Kok nggak meledak? Oke.
Oh, nggak ada first aid, nggak ada first aid. Ingat, nggak ada first aid. Oke, pakai ini. MG, machine gun. Bantai. Aduh, overheat. Kayak ini. Kita suppress pakai. Mati tuh. Oke, mati. Ada lagi. Oke. Kita turun. Nggak ada first aid lagi dong. Apakah ada sniper atau apa gitu biar lebih enak. Kalau begini kayaknya nggak enak banget ya. Dibakar. Enak. Kita pakai ini, bar. Oh, rame. Sabar dulu. Ada lagi. Oke, nice. Rata. Lantai 2 rata. Emo. Daniels, you go in. Oh, nggak ada. Oke, di atas nih. Apa itu? Itu MG. Allah, maaf. Kok ditembak sih? Lu udah surrender, tapi malah nembak. Oke, clear. Aduh, salah Pak, maaf ya. Gari. Mana? Kemana? Oh, masih bawah. Alright. Ayo. Lama nih. Styles, what do you got? They're rolling out everything. Let's buy some time. We'll handle the charges. All right, I'll lead the way while Daniels and Styles cover the engineers. Ready? Come on, let's go. Kak, gak sekolah? Enggak lah. Masuk sekolah kan Senin. Defuse the charges below the main structure. Bagaimana kamu? Stay low and keep sharp. Masuk sekolah Senin. Kan ada tugas Asmaul Husna, nggak ada aku. Oh, itu mah agenda Ramadan, kocak. Bukan tugas Asmaul Husna, aku nggak ada. Kau kelas berapa emang? Beda kelas kah? Kiriku ada. Maaf. Suka ngadi-ngadi deh, suka mau buat panik deh. Berasa kayak Kak itu siapa? Temen. Kan disuruh hafalin. Iya, itu Ramadan. Hafalin Asmaul Husna kan? Lu udahan GC amat belum? Belum udahan. Apanya udahan? Oh, dibom dong. Lu udahan belum ya? Apanya udahan? Mau sampai jam berapa live-nya? Sampai jam 10 doang. Sampai jam 10, ntar habis itu kan sholat Jumat. Nggak ada sniper apa? Point him out, Sergeant. Ini ngapain? Nggak ada lagi? Listen. Kan banyak banget. Collab dong bang sama orang. Siapa? Collab sama siapa? Sama siapa? Yo, ayo mau collab. Collab sama siapa? Dari belakangnya lah. Sniper? Oh bukan, kayu. Sniper gimana sih?
Mengkayu dibilang sniper. Shot sama Rafa Mahesa Gaming. Jusko FF. Kok Rafa Mahesa Gaming? Aku nggak tahu kalau Rafa Mahesa Gaming. Depan mata. Mati. Ada gituan loh. Amoku tinggal dikit. Nggak nyadar, keenakan nembak. Masih banyak. Flamethrower. Mati untung aja. Ada. Nah, ginian makan nih flamethrower. Makan nih api. Udah tahu teman lu kebakar, masih nembak. Ya, kita sepatu strike. Ayo sini, maju. Lah. Kok pakai beginian? Waffle. Kar, boleh kar. Share video di FB, di juga Fabio. Aku FB nggak aktif aku nggak aktif di FB, cuma buat literasi doang FB mah. Facecam dong bang, aku nggak punya PlayStation kamera, jadi nggak bisa facecam. Kalau ada ntar aku coba. Masalahnya nggak ada kan, kalau live di PS kan harus apa? Mementos. Harus ada PlayStation kameranya. Tiba depan mata loh. Kalau mau facecam. Granat. Oke. Mati nggak tuh orang? Mati satu deh. Tuh. Masih ada loh. Oke. Lantai terakhir. Ada lagi. Udah. Nggak mau Resident Evil 8. Resident Evil 8 mahal ya. Harganya masih mahal. Ini aja game gratis. World War 2 tuh waktu itu gratis gara-gara PlayStation Plus. PS Plus. Udah clear. Sini. Demo aja. Demonya kan harus di PS5. Di PS4 belum. Setauku ya. Tapi nggak tahu deh. On me. Oke. Pakai kar nih. Nggak enak banget. Aduh, one shot gini pakai kar. Aimku jelek lagi. Kena. Resident Evil 3 aja gratis. Resident yang Jill kan? Yang Jill sama Carlos. Kok nggak kena? Ini udah depan mata loh. Nah. Oke, kita butuh smoke. Lempar smoke. Saya kepake lagi. Iya. Itu bayar. Nggak gratis. Ya ampun, ini apaan? Shotgun apa itu loh? Suruh. Ya. Santai bang. Ye. Mana lagi? Kamu dulu. Ini. Sekali jedik mati aku. Orang lagi. Nggak mati dong. Mati, astaga. Lagi reload. Kok gak live ML aja biar cepat subscribersnya.
Emang ya? Trenches! Move! Emang cepet ya? Capture those AA guns! Enemy troops! Ah, itu apa lagi? Sakit banget. Ini apa shotgun lagi lo diambil lo? Jangan shotgun lah, mana? Kar. Aku butuh karnya. Alamak, shotgun. Ya udahlah. Ada ammo ini. Ammo api. Oke, refill ammo dulu. Live-nya di Nemo, tapi kurang tahu juga peraturan Nemo. Nemo biasanya orang enak nih, shotgun api nih. Kan kebakar. Kalau Nemo tuh biasanya orang dikontrak deh, kalau nggak salah. Kontrak dari Nemonya sendiri. Jadi kayak ini ada orang nggak sini ya? Kanan ada. Oh enggak, itu temen. Oh mati dia loh. Kan nih shotgun. Makan shotgun. Bakar nggak tuh orangnya? Yus, taret. Oke. Sabar, kalau kita tembakin nih. Nice. Jatuh. Tembakin pesawat. Nah, lebih mau main FIFA dulu. FIFA berapa tuh? Mobile kah? Mobile apa FIFA berapa? You mobile. Mana lagi nembakin? Oh ini. Aku main FIFA mobile kayak gimana ya? Kebiasaan main PES, jadi nggak biasa main FIFA mobile. Kompresif ya? Oh enggak deh, ini emang nggak bisa nembak. Ini peluru habis. Ya udah boleh. Kalau mau main, oh gitu mainnya. Oh gitu mainnya. Oh gitu. Oke, kita reload dulu. Peluru api. Oke, sabar aja ya. Aku lagi nggak butuh grenade soalnya. Grenade. Send him this way. Ayo lo mana? Throw me a target smoke. Here, Daniel! Lock it into the tunnel! Move! Air support tuh. Ini sebenarnya kalau ada peluru banyak, udah peluru biasa. Sabar, ambil ammo dulu. Ammo di mana? Oke. Granat tower. Mereka nggak lihat atau gimana sih? Alamak. Semangat, terima kasih. Udah nih, aku habis misi ini udah. Kenapa harus pakai? Kenapa di momen-momen seperti ini dikasihnya kar? Coba. Udah kak kelar? Akhirnya kelar juga. Oh, surrender dia. Tembak nih. Oke.
kelar. Dah, tamat. Dah tamat juga. Bridge is ours. Corporal out. I believe I owe you an apology. You owe me a hell of a lot more than that. Come on through. Just made history, fellas. First across the line. What you looking at, Fritz? There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep. But I guess Capek juga live streaming Copy that, ini. Sergeant. 1 jam 2 misi. Iya, sesuai perhitungan. Jam 10 kelar. Now our convoy's rolling into the heart of Germany. They say war's as good as won. Not to me. Not while Zuss is out there. Epilogue. Aduh. After leaving the bridge on our mission east, we searched the bridge along the way. I thought I knew what cruelty was. I didn't know anything. But one thing's for certain. What I saw will stay with me forever. Survivors said that the other POWs, including Zussman, had been taken to a smaller camp 3 hours east. All I could do was hope he somehow made it. Last Dah. one. Last one. Ini kayak musuh. Looks more like a labor camp. Labor camp. Suaraku kayak gimana ya? Serak-serak gimana gitu. Kalau aku lihat di YouTube tuh. I get the feeling it's deserted. Ini kayaknya penjara gitu ya. Komandan. Nggak ngerti aku. 6 6. Kenapa dibakar ya? Ini apa? Sini bisa nggak? Nggak bisa. Mana dong? Oh, Styles namanya, bukan Sites. Gimana? Styles tuh. Dia fotografernya. Yang dokumentasi. Bau banget kayaknya deh ini deh. Tuh, berapa lama mereka di sini? 5. Oh, banyak banget. Berbulan-bulan kayaknya ini. Tuh. Foto ini. Aku inget tuh, pernah lihat nih foto ini nih. Ya, di mana ya? Nggak pernah lihat. Astagfirullahaladzim, di mana ya? Dibuat sama persis banget. Kan bener. Tempat siksa. Emang Jerman tuh kejam ya. Memang. Kemana nih Zussman nih? Gantung diri. We're here. Lah, dia ada di sini loh. Tracks lead to the fields. That's where they must have marched. And that's where we're going. Oke. Ada jejak ya. It's the Zussman. I just can't guarantee we'll find a while. Sergeant, I'll take point. I'll take the point.
Everything's coming full circle. All I've done, all I wish I'd done. It's like my whole Masih life gugup dia. leading to this. Pelurunya jatuh loh. We need to head home, baby brother. Loh. Loh, kok Paul mati? Berarti yang di ini tadi Died right there in the snow. Sin tadi All because I couldn't. yang Damn it. pulang. I'm coming, Zussman. You're not gonna die, brother. Not now. Not today. Not now, not today. Kita cari Zasman. Lari dong. Oh, nggak bisa terus-terusan lari ya. Ada stamina-nya juga di sini. Ada suara. Suara apa itu? Kan ada suara tembakan kan? Nah, itu Zasman. Dar, mati kamu, mati lu. Mati lu. Zasman. Capek aku dah. Aku bakal main next game apa ya? Game apa ya? And I reckon you did today. 'Cause there's Aku only lanjut one thing Days you Gone can apa do game baru? and that's having your brothers beside you. When history called, you answered. From all walks of life, you came to defend peace and freedom. I thank you for the world. Wherever your path takes you, know this. You will always be amongst brotherhood of heroes. Well, this is it, fellas. Pulangkah mereka? Zussman wanted you. And you'll need it more than me. You got a kid over there. Udah punya anak ya Zasman ya. Tell him. Queens. You gonna be okay? Gotta say bye to Zussman. Surgeon. I'm Sergeant. I am. What about you? You gonna re-up? I've been away from Texas for a long time. You take care of family. I will. When my son asked what I did, I tell him I fought with the first. I'm a crazy bastard person. If you're ever in Chicago, Pas jam 10. Udahan. Looking for any way to survive. Really? Could have gone on your own. Why'd you come back? it's not that hard. Just gotta live it. Liam. Jadi kurus gitu loh Zasman loh. Semenjak di capture kayak jadi kering gitu. Gak dikasih makan, gak dikasih minum. Dah sejam. Pas sekali. Oke, udah pas. This time we made it together. I can still hear the Paul? wolves call. Sometimes I still see him coming.
and you showed me how to fight him. So this belongs to you. It's the sacrifice you made. Taught me that a hero will risk it all to save his brother. Paul ini You'll always be kakaknya ya. 1938. Udah. Oke, sudah tamat teman-teman. Udahlah, langsung end aja. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen ya. Oke, terima kasih yang sudah nonton, terima kasih yang sudah join, udah menonton. Ini udah tamat gamenya. Yang assalamualaikum ya, telat si Viko. Udah tamat gamenya. Ya sudah, kalau yang telat bisa nonton replay lah ya. Gimana kemarin? Alhamdulillah lolos ke kualifikasi 2. Lolos ke kualifikasi 2. Hari ini main lagi nanti jam 3 di kualifikasi kedua. Ya, mantap. Terima kasih yang sudah nonton, yang udah share, yang udah like. Yang kalau telat replay aja ya. Nonton replay aja. Kapan hari ini? Jam 3. Jam 3 hari ini kualifikasi kedua. Habis kualifikasi kedua baru semifinal. Semifinal, grand final. Ini semifinal udah depan mata nih. Oke. Jangan lupa aku juga mau. Ya gue kagak ikut, gak apa-apa. Nggak apa-apa. Ntar dikondisikan lah gimana lah. Emang rada merugikan sih. Rada kurang aja gitu. Ya udah. Nah, aku juga mau sholat Jumat. Terima kasih yang udah nonton. Langsung aja gimana? Udahan kocak. The right. Tamat. Oke, udah ya. Oke, dah. Oke. Udah lah.